Luke chapter 10. Jisu itu piche te 70 manu khan ke duijon duijon kuri kene bhag kuri kene alag alag bosti aru town khan te pathaise, juntu jaga te tai nije jabole asile. Tai tai khan ke koise, "Pakia kheti bisi ase, hoile bi kam kuria manu bisi komti ase. Pratna kuribi, kheti laga malik bisi kheti kuria manu pathabole nimite. Jabi, ami apni khan ke inika nisina pathai ase, jinika shial janwar laga age te bhera pathai ase. Poisa laga jhola bi nalobi, ghumabole laga jhola bi nalobi, juta bi nalobi. Rasta te manu khan ke salam kobole nimite narukhibi. Jitia apni khan ekta ghor te ghusibo, poila kobi, 'Itu ghor te shanti thakibi.' Utu ghor manu khan apni khan ke morom kurise koile, apni khan laga shanti laga asis tate thakibole dibi. Nohoile apni khan laga shanti laga asis ke wapas loi lobi. Apni khan ke ki khabole dibo, itu he khai kene utu ghor te thakibi. Kile koile ekta kam kuria manu tai laga hajira pabole lage. Ekta ghor ke chari kene dusra ghor te jabo, inika nakuribi. Jitia apni khan ekta town te jabo, tate laga manu khan apni ke morom para ki khabole dise, itu he khabi. Utu jaga laga bimar manu khan ke bhal kuri dibi, aru tate laga manu khan ke kobi, 'Isor laga desh apni khan para dur te nohoi.' Kotha kotha, apni khan ekta town te jaise, aru tate laga manu khan apni khan ke ekdom ghusibole dia nai koile, utu town laga bahar te jai kene kobi, 'Apni khan ke bia pa nimite apni khan laga town laga balu, juntu ami khan laga theng te lagi kene ase, utu ke bi phelai ase. Hoile bi mon te rakhibi, Isor laga desh apni khan laga osor te ahi ase.' Ami apni khan ke koi dia ase, faisla kuria din te Isor utu town para bi bisi morom Sodom town ke dikhabo. Chorazin laga manu khan, apni khan nimite kiman bi bhoi ase. Bethsaida laga manu khan, apni khan nimite kiman bi bhoi ase. Juntu asurit kam khan apni khan logote kurise, utu kam khan Tyre aru Sidon town te kurise koile, tate laga manu khan poila para bhal hoi jabole asile, bosta khan lagabole asile, aru jui laga balu khan lagabole asile. Itu bujabole nimite tai khan pap kuria nimite bisi mon dukh hoise. Faisla laga din te Isor Tyre aru Sidon ke apni khan para bi bisi morom dikhabo. Aru apni khan Capernaum laga manu khan, apni khan nije ke swarg tak punchabole kosis kurisile, apni khan ke norok te dhakai kene phelai dibo. Jisu tai laga chela khan ke koise, "Jun bi apni khan laga kotha ke hunise, tai ami laga kotha hunise. Aru jun bi apni khan laga kotha ke nahune, tai ami laga kotha ke nahune. Aru jun ami laga kotha ke nahune, tai ami ke jun pathaise, tai laga kotha ke nahune." Utu 70 manu khan bisi khushi para wapas ahise. "Malik," tai khan koise, "jitia ami khan apni laga naam loi kene kiba koise, Saitan khan bi ami khan laga kotha manise." Jisu tai khan ke koise, "Ami Saitan ke pohor nisina swarg para giria dikhise. Hunibi, ami apni khan ke shakti dise. Apni khan sap aru bichu kira khan opor te kuskar kuribole paribo, aru dushman khan laga shakti ke harabole paribo, aru apni khan laga eku bi jokhom nohobo. Bia atma khan apni khan laga kotha manise koi kene khushi nohobi. Swarg te apni khan laga naam ke likhi kene ase koi kene khushi hobi." Thik titia Pobitro Atma para tai ke ekdam khushi hobole dise, aru tai koise, "Parmeshwar Baba, swarg aru prithivi laga Malik, ami apni ke dhanyabad janai ase. Kile koile apni eku bi najania manu khan ke itu khan sob janibole dise, juntu apni bisi jania manu khan pura lukai kene rakhise. Hoi, Parmeshwar Baba, apni inika he kuribole mon ase. Ami laga Baba ami ke sob dise. Baba chari kene kunbi najane chokra kun ase, aru chokra chari kene kunbi najane Baba kun ase. Khali tai khan he jane, jun ke chokra pra janai dibole mon ase. Itu piche te Jisu tai laga chela khan ke ekla mati kene koise, "Apni khan ki dikhia ase? Itu khan dikhibole pa nimite apni khan laga kopal kiman bhal ase. Ami apni khan ke koi ase, apni khan ki huni ase, itu hunibole nimite kiman prophet aru raja khan bhabi asile. Aru apni khan ki dikhia ase, itu sabole nimite tai khan kiman bisi bhabisile, hoile bi paria nai." Ekta Isor laga niyom hika master Jisu ke phasabole nimite ahise. "Master," tai hudise, "ki kurile ketia bi khotom nohobole laga jiban pabo?" Jisu tai ke koise, "Pobitro kitab scripture te ki koi kene ase? Apni itu ke kinika pura bujai thake?" Utu manu koise, "Isor apni laga malik ke pura mon pura, atma pura, takat pura, dimag pura morom kuribi, aru apni nije ke kinika morom kure, dusra manu khan ke bi inika he morom kuribi." "Apni thik koise," Jisu koise, "itu khan kuribi aru apni bachibo." Hoile bi utu Isor laga niyom hikabole laga master bhal pura janibole mon ase, itu nimite tai hudise, "Dusra manu koa kun ase?" Jisu koise, "Ekta manu Jerusalem pura Jericho ja homoi te chor manu khan tai ke dhurise aru tai ke mari kene adha muribole nisina kuri kene charise. Alop piche te ekta pujari tate pura jai asile. Tai jitia utu manu ke dikhise, tai rasta laga dusra phini pura jai jaise. Inika pura ekta Levi jati tate pura jai asile, aru tai ke dikhi kene rasta laga dusra phini pura jabole lagise. Hoile bi ekta Samaritan jati laga manu tate pura jai asile, aru tai jitia utu manu ke dikhise, tai utu manu ke bisi morom lagise. Tai utu manu laga osor te jaise, tai laga jokhom khan te dawai kuri kene, kapor khan pura bandi kene, tai ke gadha opor te bohi kene, tai ke ekta hotel te loi jaise, aru tai ke bisi bhal pura sa lua kurise. Dusra din te tai hotel laga malik ke duita chandi laga poisa di kene koise, 'Tai ke bhal pura sabi, aru ami jitia aru bi yate pura jabo, apni tai nimite ki kharcha kurise, utu khan di dibo.'" Ses te Jisu hudise, "Apni laga bhabna te, itu tinta manu khan bhitor te utu jokhom manu nimite dusra manu kun ase?" Niyom hika master pura koise, "Jun tai ke morom kurise." Jisu tai ke koise, "Tini hoile apni bi jai kene inika he kuribi." Jisu aru tai laga chela khan rasta pura jai thakia homoi te, tai khan ekta bosti te punchise. Tate Martha koi kene ekta maiki tai khan ke tai laga ghor te matise. Mary koi kene tai laga ekta boini asile, jun Malik laga theng osor te bohi kene tai laga kotha khan huni asile. Martha tai khan nimite kam kuri kene alsi lagi kene tate ahi kene koise, "Malik, itu thik ase? Tai ami ke sob kam kuribole di kene tai yate ahi kene buhi thakia. Tai ke kobi, ahi kene ami ke modot kuribole." Jisu koise, "Martha, Martha, apni bisi kam khan nimite bhabna kuri ase. Hoile bi ekta kam he kuribole lage. Mary thik kam kuri ase, aru tai ke itu kam pura hatabole nalage."